ase amarieta angoruka estamara ongori. Omogaka akoruka James ongori obwaya. Omwana oyo omoito akorokwa Enock obwaya ongori. Omwana oyo nabo abwate eninga ningi are omobe. Bono inche nachiete matieri ngachia kora chintetera ncha konywa endwarete okoboka ase ang'agete. Ngochi gocha nganyora omwana oywo okorera buna tata omwabo omwakire, nakwana kende, akarera agatimoka akamonyoka gotira. Bono omosubati naro omoka momura omoruya, nere ogoturumboka okonyora ngotira, agantebia ng'a obwaya oitire omogaka tari gokwana. Ngocha nkomonyora nsa araire. Nkarora buna bono inche tinkomonyara tiga amonyoke ase abagisangi moino iga ase abamura, bacha komoira nyagitari rende mere. Nkaenda ase abamura nkanyora omomura oyia ong'ira. Agateba abamura akarigia abamura sita. Kero arigia abamura sita, bagacha bakamobogoria. Bakomoiki maata aria ase agwete, momura oyo korwa rogoro na ekebenoka, okomonyokia abanto baria babogoreti omogaka. Togotigara inche nere, nkomoboria obwaya iga oroche mbuya ogokora gaki, oroche mbuya ogokora. Obwate ang'iraneti, nkomotebia nachire aye tata omino oyo nsa burora gose nacha komoira nyagitari. Tukabwata rende, nkagenda. Nobwoa gotira, nacha gotira bono narairemu omomura oyo na omonene Gesona. Nacha gotira 10:00, naende nobwoa, naenda enyomba ende bwa omwana onde okoroka omuro. Namotebia tata togende tore gose omogaka oria nabogete akaenda nyomba. Omomura oito anga, twacha nere. Twanyora ekero naria ase omogaka oria atigarete, iga airete amang'ang'ana igoro. Namotebia omura omogaka oyo ogaerete. Eria 10:00 naria nachaka gokura. Na wananchi barigirie omomura oyio bamonyorire gochia bonyang'ande abwo ase naigure, nere bamosambiri. Nabo ere igo. Ase amarieta ngoruka Lisa wa Mwango Machama, oyo na omwana ominto, naende omogaka one. Inche ntwana kogosana nere gesa. Bono omwana oyo obwaya, nere oretire amakweri enka eye iga. Omwana obwaya agaitete omwana omwabo, ekero aitete omwana omwabo omwana oria agacha tokamoigera rende akabera iga iga. Ochete agaka mama omwabo okoboka akamobuna. Obwaya omogambi omosukerete omobwatete bweka. Obwaya ochire, omura omwabo omanyire korigia omobekeire chibesa ebondi 10,000 obwaya ochire a. Kumbe obwaya achete goita omogaka onde. Abanyakenyoro, igo nang'ainereria. Twachandikishe tokonye serikali. Amarieta ngoruka Jane Nyaboke, omogaka Nyabuto. Eke na egekone twarorire iga iga seito bonyang'ande iga ntugesana gesa twanyakora ayanga buna aya. Omwana oyo obwaya nabo achiete agaita tata omwabo, bono iga omogaka ongori iga araire enchera. Omwana oyo nere ochia otama gocha seito iga iga, nere obwatirwe osambirwe. Bono eke na egekone toroche, inche nare gokwanera abana baito ebigori ebi ebike gaki. Onye mokoria ebi mokori gaki, soa chinyomba morare, tiga kogenda korwania abaibori. Tata omino, mama omino. Mabana ebinto omwana oyo akorete, yaretire amang'ana amange ase ekenyoro. Chaka bono. Ase amarieta inche na Osoro Mbongi. Itumbe village, emeno sub-location, iga ekenyoro gia Itumbe 1. Omomura oyo gaitete omogaka ise igoro botuko. Bono rigi bwakia, iga arenge egetunu igoro ebisete. Abana bamanyora, ochire moina opopo onyure eti, obeire chinguru torochi buna asonete omobere bwa obosaria. Bono omomura oyio nere oyo otongiwu nsa orarire. Bono intwe twatagete ng'a eserikari etwanchere, tomoenike gima iga ntona kobeka chibiri chia mocheri, chibiri chiaki, chia echigari, tomoenike gima iga, tong'ea gosugurikera amang'ana ya omogaka. Na tari ayiyoka, ekenyoro eke twatwarire abaibi nchusi arwete echera. Igo tokobwata omonto tokomoira echera, ototang'anera ka. Bono ntomaeti ng'i kiabeire, timaeti ng'a eye na egeseko toochi, minto. Egesa. Bono egesa motagotebia eserikari etokonye ekiagera twachandekire, togochi kobwata omonto na enyasore, ototang'anera ka. Yaani ng'era are na chibesa, buna twamoiki nyamache iga, gose ogembo,
obekire chibesa orinire epikipiki otang'anireka bono ntomaeti bono egento twarorire togocha gokora amagoko bono tokobogoria esaria mikononi todiri na kera oyomo chusi omonto naibete omoito korwa ao mogendi moino kabogori boria omoito iga botuko chinsa isato aumiranete na abanto omonto oyo twachire komwebereri ng'aki abana bachandekire tata gaki bakorara nse bira moito boka bono mambi no twarenge osinyire igo ntwamwa amatuko baka bono mambi iga twamotei goika maragoba orete omoito oyo inchi sita na getamba ake bariri abana bararire onya abasika onya eserekari teikoimukia getambokero na intu buna abananchi nkoimuki tore getambokero igo ntoigwete bobe togechiri sana igo gangorwa emenu sabrokeseni itumbe village bono tore serious eserekari yasinyire richiko bono magoko tokobeka Bijamo na soko ng'aribaga nchasa mariete enkoruku William Nyangiri Marube iga ekenyore eke gia itumbe bonyang'ande ase emenu sabrokeseni amang'ana twanyorire bono mambi naye gokumia naende atuichaneti mono buna ekenyoro natwatebiwu ng'a omogaka oyomo botuko bogokiera rero iga ituna omomura oye omogaka oyo iga akorokwa James Onkori obwaya korwa ekenyoro kia Inani Matieri bono ritwe ebangire ng'a tochikomorora rende buna itire twamana koigwa ng'a omonto oywo omoitete omomura oywo okominyokiwa iga goti nabo bamominyokirie ochoire osoire enyomba ya abana baito iga iga echikoni bamorusirie aroro bamoitire omonto oyo omoita oyo okuga akorokwa obwaya iga aroigwa Onkori oywo oiteise bono emiaka agabwata about 38 to 40 na omonto omonene naende kare iga egotebekana ng'a naitete momura omwabo naende nabunete ng'ina okoboko agaka ng'ina okoboko na eplasta abekeire bono tarabwene bono egento tware goteba na eke abana baito kamoranche sikabaibori naende konya omomura oyo kiabeire nechera are iga abekeretwe ekasipiri agasoka mande ingota kogenda arenge apiya ekotini igo rende tware goteba ng'a abamura baito sikabaibori iso naba ekiabe mosike oiso okoretete ase oboiko bwa ense tetaeti oiteise akwe aywo na amagoso naende egento kende gia kabere abamura aba baminto more iga baminto motagotiga ebinyugu ebi ebibe bikobasaria ometwe mogende ekanisa abande bakore ebiasara abande mokore chiproject mbarimbari mokonyeke bono eke na egento ekebe kiarorekanire ase ekenyoro giaita togotebiwa bono mambia ng'a omomura oyo okure igo rende twatebire ng'a gaki obororo nabo bokoba kanga mbamotiga eserekari eiche emoire echikomogambia bono rende okure gakure bono ndoche ng'a na omogaka oria bakona korera Onkori oyo mbamoinyorete oyo bono ebate eke na egesimba giakure omogaka oria nere bakoinyora igo rende twatebire pora asaya ekenyoro giaito kia Inani pora ase ogosira kwa omogaka na abamura baito mwabeire bobe kamoranche sikabaibori omoibori oyo nabe ekiare oywo niso okoretete nyoko nabe ekiare oywo nyoko igo rende twatebire pore naro aywo tobwate ekenyoro eke eserekari ngochere erinde imoki rende omobere oyo koruga iga ere ase ekoira mbuya mono sana ase ogontegera Samarietani Benson Ogatenya Mau inche nenge roche naigwa ebikorogochi abanto baikire goti bono goika para nanyora bakominyokia mpara bare bonsi pi bande bamosireri na twabatebia yaha riorio nabaratoka enyomba ndonsi kere enyomba bacheki eigoro twacha na etimu eywo basi twaika mwane barigia bobora ekero abora ocha gotoka nyaro chikoni ekero achoka bono ragi yachache yonsi komasekuru nyomba omanya gwaka ribati omotu riarogoro asoke bachi bamosokia arabu ekero amasokia arabu namati motakore chimaate rende gochipara maate mokorera ose ng'aki mogokora bateba bono rende ng'a yaya chinguru nabwate gochimate mbakonyara bono baika marogoro aa bamokorera oo gonto ng'a rende eserekari eye obwati roiriru naende akorusigwa naende ase amaboko ya abasikari naende ache goita ise bono nakoboria iga agaka ise ise akaigwa bororo nere oaki bono kero omonto aigwete bororo
nge yakonyera kanwe tuma bata kirogora bono timati konjogara monta arorogora konjokonsia mari ebinto manyangi agia bono kora iga asa kari yari gwanja iga era nyagotieri kumapema muna bakabagire kuchimunyi serikali egocha ero mogakoria baira ari mojeri toro sio moro mwaka ndia gotugutu nanyi nari gochio anyara yandare buone na bwata tata yango kwana ngoro kunenderson nyakundi omali oyo setete nango yane ono no mochano mono sano mwaka site taitire mwana oyo minto gwa orakorire bintu lakini rende pakarere rituko ria ikire nere muna ite to mogaka na ntwe kiragintu imoka twa mugwata twa musamba muna abanyakenyoro ono ngosabe bigori ebike baki umoibuli mbale bakoria abaibuli batabwati sika abaibuli bigori byabo negebike inaro nabwati Murieza nguru kusamwiri onjangu kirimoye ekenyoreke nekiana no mutureti inda ase kenyoreke iga asa obokongo bugaba bono obokongo obo mwana oyo sirete ayaru kenyoro giake ko isaburo keseni ominyoki gwagu goti goeta erinde ominyoka oja pakase omochio onyama okirimoye otama chinyomba ogenda orusi gwororo oretwa isiko osambiri gwororo igorende togoteba iga ase bigori ebike gaki ase okobatebia igwera machiko genda chisukuru tiga mang'ana mange yokonywa ebinyugwa ebiga abagambe bagokwana incherende muno motureti bwa ekenyoreke nate nakere omogambi omosabu chief one ngochare acha korora amang'ana aya iga omogambi assistant chief Philip Nyaega Motono ngochare nabantebia ngochare tobere iga mpaka abachire iga mbuya mono bono omwana oyo oitwa yakorokwa obwaya oibwa ngori omwana oyo munaminya oiterwe ase ekenyoreke giaito bono rende togoteba naki gaki abanto bainani nabamotore naende tiga totwara omorembe gocha iga ase itumbe gwani totwara omorembe ase municipal location igo yagenda oita tata omwabo okorokwa ongori obwaya igo rende ntogenderete nobotuki ngocha bana abanyene ngocha bare bacha korora ng'a naki bagokora omobere oyo orega nabagaka mbara abakoro bagoteba rende ng'aki omogaka oyo omwana oyo munasirera naki esirikali intwe bono nere gokora amang'ana aye totebia ase toragochi na togokora egasi gochi.